ngizwile uba kukhona le nkwenkwe iloku yokubeka phakweni ngesithuthi kwaye ninexesha nilichithayo kula moto. He's just my friend, darling. Ngumngane onjani mani? Ngumngane onjani okuzisa ngobusuku kowenu? Ngumngane onjani owo? Oh, kanene ungafundi kuyingxaki ngoba ubufundile ngouyazi ba isikolo siphumi ngaxesha linye. Mamela ke. Yabona lento yakho Febe izophela. Into ezokwenzeka xa ugqiba nje ukubhala uyahamba uyaphi pha ekhaya uyothatha umntwana wakho uzothi wena nomntwana uyeke lento ihambayo. Ngiyothatha umntana mna. Ngokabani kanti? Andiziyothatha umntana mna ugqiba kwami ukubhala ndiyofaka iCV yami ndiyophangela. Andiziyothatha umntana mandile le nto mane ndisithi enkosi ku. Uthi kutheni buhle? Unendlebe nje uyeva. Ozuhamba ndithetha. Okanye unebhola lenba uzondiyeka unika le madlanyana yakho ifumana kokolusa kwakho. Khawume nozazi. Phezulu kokumandi kumileyo. Hayi, ndaze ndakuva Zwindini.